Morning, dear students. I hope you all are fine. So let us continue with our lesson, that is some natural phenomena. And we had studied about the electric charge, right? The static electric charge. Static electric charge क्यों? क्योंकि जहाँ पे चार्ज प्रोड्यूस हुआ है वो वहीं पे रहता है. It doesn't move. And we have seen how to charge an electroscope, right? Now let us see how to discharge an electroscope. तो हमने देखा था जब when we bring any charged material near to the electroscope, so that charge gets it moves and it gets carried to the two aluminum foils, or both the aluminum foils being charged by the same charge, so they repel each other. तो वो वैसे ही रहेंगे जब तक there is the charge, like for few moment, like for few seconds they will be like that. Now अगर हमें उसको डिस्चार्ज करना है, इफ़ यू वांट टू रिमूव द चार्ज फ्रॉम दैट एल्यूमिनियम फॉइल, ऑब्जेक्ट तो हमने रिमूव कर ली है, दैट प्लास्टिक रॉड ऑल्दो वी हैव रिमूव्ड इट, बट स्टिल द एल्यूमिनियम फॉइल विल बी इन दिस पोजिशन. लेकिन हमको अभी क्या करना है, वी वांट टू डिस्चार्ज दैट. हाउ विल वी डिस्चार्ज? सी इन द लास्ट फिगर, यू जस्ट हैव टू टच दैट, टच इट विथ योर फिंगर एंड इट विल बी डिस्चार्ज. कोलैप्स हो जाएंगे वो दोनों एल्यूमिनियम फॉइल एंड दे विल कम क्लोज टू ईच अदर. व्हाई? हाउ डज इट हैपन? द थिंग इज, वो जो चार्ज है जो इस एल्यूमिनियम फॉइल में है, वो व्हेन वी टच इट, इट विल गो टू आवर हैंड, एंड थ्रू आवर हैंड इट विल गो टू आवर बॉडी, एंड एज वी आर स्टैंडिंग ऑन द अर्थ, सो दैट चार्ज विल बी कैरिड टू द अर्थ थ्रू आवर बॉडी. एंड यू नो दिस वेरी वेल, ह्यूमन बॉडी इज द बेस्ट कंडक्टर of the charge, right? Our body carries the charges, so इसीलिए हमको करंट लगते हैं, right? So the thing is, what do we do? हम जब उस ऑब्जेक्ट को when we are touching to that electroscope, वो जो चार्ज होता है इलेक्ट्रोस्कोप का, that goes through our body, it goes to the earth, okay? And this is just the process of transferring electric charge from charged body to the earth. This is only called as earthing. यू मस्ट हैव हर्ड दिस टर्म, अर्थिंग, जो हमारी घर में भी यूज़ होता है. जो 3 प्लग के वायर्स होते हैं, इन दैट इफ़ यू सी, प्लग को जब 3 वायर्स होते हैं, दैट मीन्स फर्स्ट वायर इज़ पॉजिटिव एंड सेकेंड इज़ नेगेटिव एंड द थर्ड वन इज़ ऑफ अर्थिंग. तो दैट सेव्स अस फ्रॉम गेटिंग एन इलेक्ट्रिक शॉक. क्या होता है, वो जो चार्ज होता है दैट डायरेक्टली गोज इन टू दी अर्थ. Okay, so the earthing वो actually that is done inside the building. Okay, building wall के अंदर से there is a metal which straight goes into the earth and वो charge वहाँ से carry होता है, ना कि हमारी body से. That is a different concept that you will learn maybe in the next years of your studies. So this is earthing which is provided in the buildings to protect us from electric shock. तो अगर earthing नहीं है तो हमें we can get the electric shock. But this is the way we can do earthing and we can discharge. What we are doing, we are discharging, we are doing electric discharge. So this electric charging and discharging is important to understand the concept of lightning. So let us see what is lightning. Okay, so during thunderstorm, if you see exactly how the lightning occurs, क्या होता है, as we have seen the charge gets carried from one charge, the opposite charges attract, right? तो क्या होता है, जब थंडरस्टॉर्म आता है, दैट टाइम द एयर इट मूव्स अप, राइट? बीइंग लाइटर देन इट विल मूव अप. सो द एयर इज मूविंग अप एंड द वाटर ड्रॉपलेट्स आर कमिंग डाउन, क्योंकि इट इज़ रेनिंग, राइट? सो द वाटर ड्रॉपलेट्स आर कमिंग डाउन एंड द एयर इज मूविंग अप. तो दिस मूवमेंट ना है, ये जो मूवमेंट है, दिस कॉजेज सेपरेशन ऑफ चार्जेस इन द क्लाउड. ये मूवमेंट की वजह से जो क्लाउड्स होते हैं उसमें चार्जेस तो है, हर जगह है, but it is just the thing is it gets separated, the charges get separated. You can see in the diagram, जो cloud है, the upper portion of the cloud it gets positively charged and the lower portion of the cloud it gets negatively charged. Okay, the upper portion of cloud gets positively charged and the lower portion of the same cloud gets negatively charged, and a positive charge is developed on the ground, on the earth पे भी positive charge develop होता है. And now you see opposite charges, जो cloud का जो lower portion है which is negatively charged and earth का positive charge, so of course they will attract each other, right? And ये जो charge है it goes like it passes from cloud, this charge it passes from cloud to the earth. तो ये जो चार्ज है वो अट्रैक्ट करता है एक दूसरे को, एंड इट दैट चार्ज एक्चुअली पासेस, इट एक्चुअली मूव्स फ्रॉम द क्लाउड टू द ग्राउंड. क्यों मूव करता है?
क्योंकि क्लाउड के नीचे लाइक बॉटम साइड देयर इज नेगेटिव चार्ज एंड ऑन द ग्राउंड देयर इज पॉजिटिव चार्ज. बीइंग अपोजिटली चार्ज दे विल अट्रैक्ट ईच अदर. और जो चार्ज है वो इट एक्चुअली ट्रैवल्स डाउन द अर्थ, और वो जो चार्ज है दैट ओनली वी सी एज द लाइटनिंग. Okay, and that also produces a sound that is called as thunder. Okay, the light which is produced is called lightning, and the sound which is produced by the transfer of this charge, that is called as the thunder. So that is the lightning and thunder. This is how it occurs. So this is all because of the electric charges, okay, that we had already seen in the previous video. And that was, who said this, ये concept किसने propose की? That was Benjamin Franklin, who very first time discovered that lightning was nothing but just an electric discharge. It is an electric discharge जो cloud से earth तक आता है. Okay, so I hope you are clear with this concept of lightning. तो इसीलिए हमारा घर या हमारी बिल्डिंग जो भी है, सो दैट मस्ट बी सेफ फ्रॉम द लाइटनिंग. कभी कभी लाइटनिंग इट मे स्ट्राइक द बिल्डिंग, लाइक यू मस्ट बी नोइंग, ट्री को वो स्ट्राइक करती है, या इट मे स्ट्राइक टू दी जो हायर जो पोल्स वगैरह होते हैं उसको. सो इट स्ट्राइक्स, इट गेट्स अट्रैक्टेड पोल्स दैट आर द कंडक्टर्स, ट्री क्योंकि इट गेट्स वेट सो दैट बिकम्स अ कंडक्टर, इसीलिए वो अट्रैक्ट करता है. और जो टॉल बिल्डिंग्स है वो भी अट्रैक्ट करती है. एनीथिंग विच इज टॉल विल अट्रैक्ट द लाइटनिंग. तो लेकिन हमारे बिल्डिंग को उससे डैमेज ना हो. ओके, सो फॉर दैट, ओके, अट्रैक्शन वी कैन नॉट स्टॉप, बट वी कैन स्टॉप द डैमेज कॉज्ड बाय दैट. सो व्हाट इज डन, एक लाइटनिंग कंडक्टर होता है विच इज़ अ डिवाइस. लाइटनिंग कंडक्टर इज नथिंग बट इट इज़ जस्ट अ कंडक्टिंग मटेरियल. एक मेटल होगा, कॉपर, मोस्टली कॉपर का होता है वो. सो वो ऐसे यू कैन सी दैट इट इज़ पॉइंटेड अबाव एंड दैट इज़ फिक्स्ड ऑन द रूफ. सबसे ऊपर वो फिट किया गया है, दैट इज़ फीटेड. सो नाउ व्हाट हैपन्स बाय दैट, वो जो है रॉड विच इज़ अ कंडक्टर, द लाइट विच इज़ कॉल्ड लाइटनिंग कंडक्टर, वो कंटिन्यूसली उसका कॉन्टैक्ट एक कॉपर वायर से होता है, एंड दैट कॉपर वायर स्ट्रेट गोज बिलो द अर्थ, दैट इज़ बरीड बिलो द अर्थ. और वहाँ पे फिर से एक कंडक्टिंग मटेरियल होता है, सो दैट विल रीच अप टू दैट. तो जब लाइटनिंग आएगी बिल्डिंग पे, तो फर्स्ट ऑफ कोर्स इट इज़ अ मेटल, कॉपर, वॉट एवर लाइटनिंग कंडक्टर वी हैव यूज्ड, इट इज़ अ कंडक्टर. सो दैट विल अट्रैक्ट ऑल द लाइटनिंग. तो वो लाइटनिंग जाएगा लाइटनिंग कंडक्टर पे, एंड वहाँ से थ्रू द कॉपर देन इट विल गो टू द अर्थ. एंड चार्जेस जो है, तो हमने क्या किया, चार्जेस को डिस्ट्रैक्ट कर दिया, चार्जेस का जो पाथ है वो चेंज कर दिया. तो आवर बिल्डिंग विल बी सेफ नाउ फ्रॉम द इफेक्ट ऑफ लाइटनिंग. सो दिस इज वाई द लाइटनिंग कंडक्टर इज यूज्ड, okay, to prevent the building from the lightning. And when there is lightning and thunderstorm occurring outside, then what the precautions shall we take? So let us see to them. If you are outdoors and the lightning and thunderstorm is occurring, so what we should do and what we should not do. So open vehicles like motorbikes hai, trucks hai, open cars hai, these are not safe. So you should not stay in that. और ओपन फील्ड्स है, पार्क्स है, एलिवेटेड प्लेसेस, टॉल ट्रीज, एनीथिंग विच इज़ ओपन विच में अट्रैक्ट, विच इज़ टॉल, विच में अट्रैक्ट द लाइटनिंग, वी शुड नॉट स्टे क्लोज टू दैट थिंग्स. कैरिंग एन अम्ब्रेला इज़ नॉट सेफ, क्योंकि उसका जो रॉड है वो मेटल का होता है, दैट में अट्रैक्ट द लाइटनिंग. इफ़ यू आर इन अ फॉरेस्ट, तो बिग ट्री जो होती है उसकी कभी भी शेल्टर ना लो, दैट विल अट्रैक्ट द लाइटनिंग. सो टेक अ शेल्टर अंडर द शॉर्ट. And if you are in an open field, then you just stay away from the trees, poles, metallic objects, because that may attract the lightning. You know now what can attract the lightning. Do not lie down, squat on the ground with hands on the knees and head in between the hands. So you have to be in this position, okay, whenever it is lightning. Then if you are indoor, if you are inside the house, then lightning can strike the electric wires, the telephone cords, the metal pipes. So contact with these objects should be strictly avoided, and it is safer to use mobile. It is not safe to use mobile, okay, or cordless phone than the like wired phone से भी phone और वो better है, like, but actually we should not use them, nothing we should use. Then electrical appliances जैसे TVs, computers and all, वो unplug करने, we should remove the plug and turn the supply off, okay. And this all are the things
and also we should avoid the contact with the running water, because water is a good conductor of electricity. So we should try to do all these precautions during lightning and thunderstorm. Then yes, the do's and don'ts are there in indoors and outdoors, what we need to do and what we should not do. Then we'll go to the earthquake. So earthquake, as we have seen, it is a sudden shaking or trembling of the earth which is caused by disturbance deep inside the earth's crust. And you know, earthquake, it causes a very much damage to the buildings, dams, bridges, sara like everything gets damaged because of the earthquake. So it is very dangerous, okay, and it may cause lands. earthquake की वजह से there might be landslides, there can be floods, tsunamis हो सकते हैं, and it can cause damage to the life and the property. So we should know how does this earthquake occur. As you know, earth जो है, there are various layers of the earth, like the innermost layer is the crust, फिर the innermost layer is the inner core, then comes the outer core, then the mantle, and the very outermost surface of the earth, that is crust. और crust सिर्फ एक ही layer नहीं होता है. If you have learned in geography, there are plates, like बहुत सारे plates crust में भी, it is not just single one, पूरा का पूरा नहीं है. Plates, after the plates will make a full crust, right? So there are many plates which are placed one above the other in the crust layer of the earth. तो अब देखो, ये जो प्लेट्स एक दूसरे के ऊपर रखे हैं, तो ये जो प्लेट्स है, दे मूव अगेंस्ट ईच अदर, दे मूव, क्योंकि अर्थ के अंदर बहुत सारा टेम्परेचर प्रेशर होता है. सो बिकॉज ऑफ सर्टेन एक्टिविटीज़ ये जो प्लेट्स है, दे कंटिन्यू टू मूव अगेंस्ट ईच अदर. सो दे मूव लाइक दिस, दे गेट रब्ड अगेंस्ट ईच अदर, एंड यू सी इफ दे आर गेटिंग रब्ड अगेंस्ट ईच अदर, सो एवरीथिंग इज मूविंग, नो, दे आर गेटिंग रब्ड, सो दे आर एक्चुअली मूविंग. सो दैट कॉजेज द earthquake, right? So these plates which move continuously, and when these plates they brush past each other, or when one plate goes under another plate due to collision, if it goes like this, then if it slides like this, then that causes the disturbance and this causes earthquake. तो अगर आपने देखा, ये जो प्लेट्स होते हैं, एक्चुअली प्लेट्स की जो बाउंड्रीज होती है, सो दिस बाउंड्रीज ऑफ द प्लेट्स दे आर एक्चुअली वीक जोन, क्योंकि वो मूव होते हैं, एंड दैट विल कॉज द earthquake. सो द बाउंड्रीज ऑफ द प्लेट्स आर क्वाइट वीक zones, and they are called seismic zones or fault zones. The boundaries of these tectonic plates are called as the seismic zones because they are weak zones, so they are called as seismic zones, or they are called as the fault zones. And the earthquake, it often occurs in the seismic zones only. Okay, so if we know where are the seismic zones, we can we can actually predict कि कहाँ पे earthquake हो सकता है. So seismic zones in India are in Kashmir, in Himalayas, Indo-Gigantic Plain, in northeastern region, in Kutch, in Jamnagar also very often the earthquake occurs. Then Rajasthan, Andaman and Nicobar Islands, these are some of the regions of the India and which are very prone to the earthquake. So now see the power of earthquake, like how much the earthquake occurred. Okay, so that is measured by a thing that is in a scale that is called Richter scale. It is measured, the power of earthquake is measured on a scale called Richter scale. And if the earthquake is very destructive, it may go to the magnitude of more than 7.5 Richter scale, or it may go more than that. So if the earthquake goes 7.5 Richter scale or more than that, then that is very destructive earthquake. Okay, so that is measured by a Richter scale. And earthquakes, they produces waves on the surface of earth. जो waves बनते हैं surface पे, those are called as the seismic waves. These are called seismic waves. The waves caused by the earthquake are called seismic waves, and the seismic waves are recorded by instrument called seismograph. This is an seismograph. उसमें नीचे ये आप देखो wall जैसा structure है, नीचे there is a pointer जो फिर will make the waves like this. Okay, so that will be a graph, and we can understand the magnitude of earthquake by this. So this is a seismograph which will tell us about the magnitude of earthquake. And yes, the various zones of India, seismic zones of India are shown over here. With protection from the earthquake. Okay, फिर
how will we protect ourselves from the earthquake. तो क्या करना है जब earthquake, if you are feeling like this is earthquake, what can be done? The buildings in the seismic zones, firstly it should be designed. अगर हमको पता है कि this is a seismic zone, तो वहाँ पे हमको क्या करना है, जो buildings है वो ऐसे डिज़ाइन करनी है such that they can withstand the tremors due to the earthquake. तो पक्की होनी चाहिए, the roots and the base of it and the building, the walls and all. The materials like mud, wood and light roof होना चाहिए. It should be used instead of the heavy materials. It will be less damage. And heavy objects like cupboards, water heaters, etc. should not be fixed on the walls, right? And all the buildings should have firefighting equipment, because earthquake, we don't know, it may cause fire because of certain things. Okay. Then precautions, when earthquake is occurring, what precautions shall be done? So if you are at home, you take shelter under a table, okay, so that roof वगैरह जो है it will not fall on you. And if you are in a bed, do not get up. Protect your head below with a pillow and stay away from tall and heavy objects which may fall on you. And if you are outdoor, then what we need to do, if suppose you are outdoor, then you find an open area away from the building, right? You go in open area, trees and power lines कुछ भी आसपास नहीं होना चाहिए. If you are in a car or bus, then you stop over there and do not get out of that car or any of the vehicle. So these are the things which you should do whenever the earthquake is occurring. You see how destructive the earthquake is. So everything gets destroyed, and tsunamis that may also occur because of the earthquake. And you know the tectonic plates which move against each other, or that may cause, so of course plates agar move ho rahi hai तो water will come up which causes tsunamis. So these are very deadly things, and we should actually, we cannot do anything, we cannot avoid, but we can take precaution when that is occurring. So that is it. You all stay safe, stay home. Goodbye.